Gapoy ti bayanihan na ispal ti biag ti maysa a senior citizen anatinag iti kataltalunan iti nasulni nag-apasat ti barangay Banawal na Atonin Mountain Province. Daras at tinrong dagiti kamang ti pulis ti Atonin Mountain Province ti lugar ti 66-year-old a biktima tapno tulungan daytoy. Kadwa dagiti responder ken volunteer sa jay nagtitinulong na iti panangaramid iti improvised bamboo metal stretcher and blanket ngayno sarda iti panangbagkat ditoy. Narigat man ti dalan sanday ito ang nagbalin alapad tapno itultuloy dati panagbagkat iti biktima aging gamadanon da iti police patrol vehicle nga inusar na kas transportasyon patulong iti Anastasia Sagal Rafael Memorial Hospital para iti dagos a panakatameng daytoy. Punno unay nga wan kaparis ti ragsak amarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad.